Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаартын Қьалышьбеи Чачба 275 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы аекспозициа. Араҟа ицәыргоуп 35 рҟынӡа аҳ ихаҿсахьа, иҟазшьақәа аазырԥшуа аҳәаанырцәтәи аҩымҭақәа, Аҟәа аԥшаҳәа, иаҿықәу абааш, иазку уҳәа аҭоурыхтә документқәа. Араҟа раԥхьаӡа акәны ицәырган ааигәа Сҭампыл Ҭоԥкапи аҳҭынраҿы иԥшааз Аԥсны аӡбахә зҳәо адокументқәа. Ацәыргақәҵа еиҿкаан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аԥшьгарала. Мышқәак раԥхьа ари аиубилеитә рыцхә иазкны аҵараиурҭаҟны аконференциа мҩаԥыргахьан. Мызкы аԥхьа дара ианырҳәа, абра ацәыргақәҵа аадыртыр шырҭаху, сара схаҭа даара аинтерес скит, убри аҟара аекспозициа аҭоурых аганахьала, аҭҵаарадырра аганахьала, иара убас ара иҟоуп аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа Қьалышьбеи ихаҿсахьа акыр аус адызулахьоу, Баҭал Џьапуа иусумҭа, иара убас Амиран Адлеиба искульптурагьы ари аекспозициа иалоуп. Иазгәаҭатәуп Қьалышьбеи Чачба изку ацәыргақәҵа аиҿкаара раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуа. 1747 шықәсазы ииз аҳ иира амш ахьеилкаа мапынтә, 1808 шықәсазы иаҳҭынраҿы лаҵара 2 идырым данҭаирха амш аҽны инақәыршәаны ацәыргақәҵа мҩаԥыргарц рыӡбеит. Азқьышықәсақәа ирықәло ҳҭоурых аҿы насыԥны ҳажәлар ирылиаауан ианакәызаалакгьы зыԥсадгьыл аԥеиԥш, зыжәлар рлахьынҵа иазхәыцуаз аҵеицәа. Убарҭ дыруаӡәкуп, рыгәҭа дгылоуп, ҳәарак ҳхы ҳахьӡом, Қьалышь Чачба. Абра ҷыдарак азгәасҭарц сҭахуп, иҿыцу ак цәыругароуп ацәыргақәҵаҿы. Абра аекспозициаҿы нас ижәбап, иҟоуп асалам шәҟәқәа, Ҭырқәтәыла архивқәа Стамбул Топкапы ҳәа иахьашьҭоу архив аҿы иԥшаау, урҭ ааигәа иҳауит, ҳҭоурых азыҳәан дара ҿыцуп, макьана аҭырқәшәа аҟынтәи еиҭагатәуп, уигьы аус адулара ҳаҿуп, аха сгәы иаанагоит убарҭ аматериалқәа еиҭаҳгар ҳҭоурых азы иҿыцу акы рҳәап ҳәа. Иара иҳаҭгәын абра ижәбоит. Асахьа шыҟаз 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ажәлар еиларыԥсаз амал ала иҟаҵан, анаҩс 1938 шықәсазы уи ԥыржәеит мрагыларатәи ҳгәылацәа, избанзар Қьалышьбеи рҭоурых даҵанакуамызт, уи дыззықәԥоз ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара акәын. Уи иагьилшеит ҳҳәоит, избанзар 1806 шықәса инаркны 1808 шықәсанӡа Османтәи аимпериагьы иахьԥшымызт Аԥсны, Урыстәылагьы иахьыԥшымызт, абарҭ аҩышықәса ирылагӡаны, иаҳдыруа аҭоурых аҿы Қьалышьбеи илиршаз иабзоуроуп. Аԥсуаа ражәа иалоуп, агәалашәароуп зегьы иреиҳау абаҟа ҳәа, иахьагьы абри данҭаирхаз амш инадҳәалан иааҳартырц ҳаӡбеит ари ацәыргақәҵа. Урыстәылатәии Османтәии аимпериа дуӡӡақәа рымца иалагылаз, рыбжьаҟазара зылшаз, 25 нызқьҩык рыла ишьақәгылаз ар рнапхгаҩы, зхатә ажәа ӷәӷәа змаз аԥыза ихаҿсахьа иусумҭақәа рҿы иааирԥшит аԥсуа сахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Ари аԥшьгара аԥхьаҟагьы ишеизырҳалатәу азгәаҭан аиԥылараҿы. Эта фигура, да, которая смогла в тех условиях, когда это казалось невозможным, объединить вокруг себя всю Абхазию. Вы поймите, представьте себе период между Османской и Российской империей, он смог создать независимое государство. Я считаю, что Батал Дмитриевич сделал огромное дело, создав визуальные образы, да, Келешбея. Понимаете, у нас были представления, у каждого свои, а вот они материализовались. И как раз мы с ним говорили, я думаю, надо бы абхазским художникам вообще взяться за визуализацию наших царей, князей и прочих персоналей. Потому что как? Мы их представляем в таком виде, в котором зафиксированы художники. Такой персонаж, и ни его могилы, ни улицы его, и ничего в Сухуми нет. Я думаю, в конце концов власти осознают это и примут подобающее решение. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аҭоурыхтә хҭысқәа шьаҭас измоу асахьаркыратә ԥҵамҭа «Қьалышьбеи» автор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адраматург Анзор Мықәба. Қьалашьбеи Ачачба иеиԥш иҟоу ауаа амилаҭ рзыҳәан иҿырԥшыгоу, аҿар рзыҳәан иааӡагоу. Дызқәдырӡи абри ауаҩ? Аԥсны ахақәиҭра дахьазықәԥоз азыҳәан. Имыӡхда иԥсҭазаара? Аԥсны зҭахымыз, ҳаиҵыҵыр зҭахымыз, егьырҭ амилаҭқәа аӷьараҳәа ҳрывагылар зҭахымыз ауаа. Рыцҳарас иҟалаз убарҭ амчқәа иреиуоу ҳалақәа хаҳамҩозар, иахьагьы иҟоуп. Иахьагьы иҭынчраӡам. Амилаҭ маҷқәа пату анрықәым, милаҭс ианырымԥхьаӡо аамҭа ҳҭагылоуп, Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зехьынџьара. Қьалашьбеи Ачачба ихалагьы иакәым, уи иара ихылҵыз, ирхылҵыз, абарҭ зегьы, убарҭ Ачачбақәа 700-бжаки шықәса Аԥсны иахагылан. Аӡә дыбзиан, аӡә дыԥсыҽын, аӡә дыӷәӷәан. Иара Қьалашьбеи ихылҵызгьы, иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы Александр Ачачба иоума, Европа иреиӷьу атеатрқәа, аҳҭнықалақьқәа рҿы заԥҵамҭақәа ҟазҵаз атеатр декораторк иаҳасабала. Гьаргь Чачба иоума, Аԥсныҟа аара азин змамыз, шықәсқәак уажәаԥхьа диижьҭеи иҵит 170 шықәса. Абри ҳаизгәдууны ииубилеи амҩаԥгара ма ҳзазымхәыцит, ма иаҳҭахымхеит. Изеицәаазуеи, Қырҭтәыла Гьаргь Чачба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә литературатә премиа ыҟоуп. Нас урҭ драҳҭама, ҳаигәҭасма? Абарҭқәа ҳрызхәыцроуп. Даара са сдуп, аду зысҳәо хшыҩла идуу, уара абриаҟара шәышықәса ахыҵуеит шәықалақь. Иабарбои иҳәар, Леон имҩада акгьы ҳамаӡам. Қьалашьбеи Чачба иеиԥш иҟоу ауаа ақалақь аҿы ибаҟа гылазароуп. Егьмаҷымкәа, аҿаргьы убрахь инеиртә еиԥш, аӡә даҳзааиргьы абри дзакәыз абри ауп ҳҳәартә еиԥш. Ҭоурых ҳамаӡамзшәа абри ҳахаан аахыс ус аҟаҵара ԥхьаҟа уашьҭӡом. Қьалашьбеи Чачба иеиԥш иҟоу изку аҩымҭақәа ҩтәуп. Иахьа ҳзыцәшәои? Акы ҳацәшәо ҳаҟаӡам. Ҳажәлар абриаҟара агәаҟра дуқәа рхаргеит. Аӡәи 40-ҩык раҵкыс ииааины, иахьагьы ҳанцәажәо ҳара рыцҳақәа ҳбоит. Ҳазрыцҳауеи? Аидеологиа аус амуит. Ҳара зегьы иаҳхароу рацәоуп. Ҳажәлар дыхәыҷызаргьы, дузаргьы, ҳаишьыри? Абас еснагь иҟандаз, сыԥсуаны сахьиз, анцәа сахьишаз, иҭабуп ҳәа иасҳәоит ҳәа рҳәо, ргәы дуны иҳааӡароуп, убысҟан ауп аԥеиԥш анҳамоу. Ацәыргақәҵа аартра иаҭааит аҭҵаарадырреи акультуреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, ҳтәыла арҿиаратә еилазаара, астудентцәа. Аҭоурых ду змоу жәларуп ҳара ҳажәлар. Ажәлар маҷ, ажәлар ду ҳаҟаӡам. Ажәлар зладухо рҭоурых алоуп, аҭоурых ҟазҵо дара ажәлар рхаҭароуп. Ҳара ҳажәлар рҭоурых аҿы иануп 1200 шықәса зхыҵуа аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡ. 1200 шықәса ахыҵуазар, уи машәырны иҟамлаӡеит, избанзар, ҳажәлар 10-тәи аахыс рыԥсадгьыл ахьчара иазыхиан, изыхьчоз, ираԥхьагылоз ауаагьы хымԥада ирыман. Аҿар шәхаҵкы, абра игылоу зегьы, аҵара зҵоу еиҳарак Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, егьирахь аҵараиурҭақәа ирҿу, аҟазара иаҿу, дарбанызаалак акультура знапы алаку ибзианы иаҳдыруазароуп ҳхатә ҭоурых, ҳхатә ҭоурых бзианы ианаҳдыруа, ҳаргьы ҳшьапы ӷәӷәаны ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәымацәа ҳшыҟоу ҳдыруа ҳалагоит. Инарҭбааны аԥхьаҟа иазгәаҭоуп Қьелешбеи ихьӡала еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа. Убырҭ зегьы рҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарагьы адгылара шыҟанаҵо агәра шәсыргоит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы, имыӡааит аԥсуа ҳәынҭқарра, икамшәааит аԥсуа ҳәынҭқарра ҟаларц азы иазықәԥоз, Қьелешбеигьы аԥхьа днаргылан, Қьелешбеи еиԥш иҟаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡқәа. Сынтәа Аԥсны аҳ игәалашәара иашықәсны иазԥхьагәаҭоуп имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирхадараны иҟоуп Аҟәа абааш аҟны Қьелышьбеи иҳаҭгәын археологиатә ԥшаара аиҿкаара. Абар уажәшьҭа шәышықәса инраҳаны иаҳҳәоит, Қьелышьбеи Аҟәатәи абаашаҿ дшьын, Аҟәатәи абаашаҿы анышә даҭан ҳәа, дарҭеит ҳәа. Хымԥада ииашазар ҟалап, аха убри азын имҩаԥгатәқәоу аусқәа даара ирацәоуп. Абри ижәбазар акәхап, афото ауп, 1118 шықәса азы иҭыхыз усҟантәи аԥсуаа, абри аԥсуаа реиҭашьақәыргылара аамҭазы, рхатә малла еизганы, абра Џьамбул иҳәеит, еизганы, аԥара еизганы иҟарҵаз иҳаҭгәын. Уи иаҳнарбоит абри Қьелышьбеи аԥсуаа рзыҳәан иҵакы шдуз. Аха иахьазы изыхҟьалакгьы абри Қьелышьбеи инышәынҭра анышә дахьамоу ҳзымԥшаац. Даараӡа ҳашьҭалеит, Џьамбул иԥшааит, ирацәаӡаны иҟоу, 10 акәым, 15 аусумҭақәа ыҟоуп, абри Қьелышьбеи дахьжыз атәы ҳазҳәо. Убарҭ раԥхьа иургылартә иҟоуп Қьелышьбеи иҷкәын Гасанбеи ицәажәара, игәалашәара. Уи излеиҳәоз ала, Қьелышьбеи инышәынҭра ыҟан абри иахьатәи Аҟәатәи абааш агәҭаны. Убри аамышьҭахь имҩаԥаагаз аусқәа рыбзоурала иаҳҳәар ҳалшоит абри Қьелышьбеи инышәынҭра ахьыҟаз аҭыԥ аԥшаара шҳалшо, насгьы иахьыԥшаатәу шаҳдыруа. Сгәы иаанагоит, абри аус ахацыркра иаҳа иҳалшар аҵарауаа, археологцәа, аԥсуа ҳәынҭқарра ахадарагьы шҳадгыло. Ацәыргақәҵа аартра анаҩс, аԥсуа драматә театр аҟны идырбан Қьелышьбеи ҳәа хьӡыс измоу аҿар театр ақәыргыламҭа, Аԥсны аҭоурых арҿиара знапы ианыз, зыхьӡ аизҳазыӷьара иасимволхаз Қьелышь Чачба 275 шықәса ихыҵра иазку ацәыргақәҵа аус аулоит мчыбжьык. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.